Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем, тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Республика Пуҫлӑхӗ ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе Мускавра пулчӗ. Вӑл Раҫҫей транспорт министерствин анлӑ ларӑвне хутшӑнчӗ. Тӗнче уҫлӑхне парӑнтарнӑранпа 55 ҫул ҫитрӗ. Шупашкарти Юрий Гагаринпа Андриян Николаев палӑкӗсен умӗнче митингсем иртрӗҫ. Кил хушшинче те, тӗп сакайӗнче те шыв. Канаш хулинче пурӑнакан Калиник Иванов ветеран ҫурхи шыва пула шар курнӑ. Паян Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе Мускавра пулчӗ. Вӑл Раҫҫей транспорт министерствин анлӑ ларӑвне хутшӑнчӗ. Раҫҫей транспорт министрӗ Максим Соколов тытӑм иртнӗ ҫул мӗнле аталаннипе тата кӑҫалхи плансемпе паллаштарчӗ. Кризис ку тытӑма та витӗм кӳнӗ. Тиев турттарасси иккӗ тулли те улттӑ вуннӑмӗш процент чакнӑ. Ку строительство тата тавар импорчӗ сахалланнине пула. Пассажирсене турттарасси те 3% чакнӑ. Ытларах ют ҫӗршыв вӗҫевӗсен шучӗпе Раҫҫей чиккинчисем вара 14% ӳснӗ. Мускав-Хусан пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ ҫула Максим Соколов Раҫҫейри чи пысӑк проектсенчен пӗри пулнине каларӗ. Вӑл ҫичӗ субъекта, 30 миллион ҫынна пырса тивӗ. Михаил Игнатьев коллеги умӗн ӗҫлӗ тӗлпулусем ирттернине пӗлтерчӗ. Шупашкар тата республика юбилейӗсемпе ҫыхӑннӑ объектсен строительстви пирки калаҫнӑ вӗсем. Ҫавӑн пекех Михаил Игнатьев Раҫҫей ял хуҫалӑх министрӗпе Александр Ткачевпа тӗл пулчӗ. Ҫураки ӗҫӗсене хатӗрлесси пирки калаҫрӗҫ вӗсем. Паян пӗтӗм тӗнчипе космонавтика кунӗ. 55 ҫул каялла ака уйӑхӗн 12-мӗшӗнче Юрий Гагарин Восток караппа пӗрремӗш хут ҫӗр чӑмӑрӗ тавра ҫаврӑннӑ. Ҫак кун йӑлана кӗнӗ йӗркепе хуласемпе ялсенче савӑнӑҫлӑ митингсем ирттереҫҫӗ. Шупашкарта та Юрий Гагаринпа Андриян Николаев палӑкӗсен умне халӑх йышлӑ пуҫтарӑнчӗ. Паян Шупашкарта пурӑнакансемшӗн уяв Юрий Гагарин палӑкӗ умӗнче митингран пуҫланчӗ. Кунта влаҫ ҫыннисемпе ветерансем палӑк умне тухса калаҫрӗҫ. Шкулта вӗренекенсем те нумайӑн килнӗ. Паянхи кун космонавтика ветеранӗсемшӗн уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Чылайӑшӗ 55 ҫул каялла вырӑс каччи Юрий Гагарин тӗнче уҫлӑхне парӑнтарнине лайӑх астӑвать. Эпир пӗрре ӗнтӗ общежитинче пурӑнса пуҫланчӗ ӗнтӗ кӑшкӑраҫҫӗ, сикеҫҫӗ. Это мӗн пулса? Радио включить теҫ. Радио включить тапӑрта Левитан пӗлтерет. Вот космосра янӑ космонавт. У, пора, конечно, пысӑк праздник пулса. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе Андриян Николаев палӑк умӗнче те митинг ирттерчӗҫ. Паттӑр ентешӗмӗре чечексемпе чыслама Шупашкарти 54-мӗш ача садне ҫӳрекенсем те пуҫтарӑнчӗҫ. Вӗсене кунта чӑвашсен пӗрремӗш космонавчӗ пирки тӗплӗн каласа пачӗҫ. Эпир ҫакӑнта 64-мӗш ача садӗнчен килтӗмӗр. Ачасем ҫак уява тахҫанах пирӗн кӗтсе тӑнӑ. Ҫак уява хатӗрленсе эпир тӗрлӗрен ӳкерчӗксем ӳкернӗ, тӗрлӗрен калаҫусем ирттернӗ ачасемпеле занятисенче те каласа панӑ космонавтсем пирки. Ҫакӑнта пуҫтарнишӗн эпир питӗ хавас, ачасем те питӗ савӑнчӗҫ. Тӗнче уҫлӑхне пӗрремӗш хут парӑнтарнӑранпа 55 ҫул ҫитрӗ пулин те 1961 ҫулхи ака уйӑхӗн 12-мӗшӗ яланлӑхах халӑх асӗнче юлӗ. Космонавтсен ырӑ тӗслӗхӗ ҫитӗнекен ӑрӑва та ҫитӗнӳсем тума ҫунатлантарӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Ҫӗнӗ Шупашкарта вара космонавтика кунне халалласа велочупу иртрӗ. Велоспорта юратакансем Шуршӑла ҫити ҫул тытрӗҫ. Ҫапла майпа вӗсем тӗнче уҫлӑхне парӑнтаракансене хисеп турӗҫ. Велочупӑва хутшӑнакансен йышӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Вӗсем паян Андриян Николаев тӑван ялне ҫитме тӗллев лартнӑ. 20 ҫухрӑм тӑсӑлакан маршрут вӗсене пӗрре те хӑратмасть. Надежда Андреева чупӑва пӗрремӗш хут хутшӑнать. Темиҫе ҫул каялла велосипед ҫинче сахал, сахал ҫынсем ҫӳретчӗҫ. Халӗ вара икӗ-виҫӗ ҫул хушшинче ҫак ҫынсем нумайланса карӗҫ. Ак Атӑл ҫине тухатӑн та ҫулла ачасем, ашшӗ-амӑшӗсем велосипедпа ҫӳреҫҫӗ. Ҫакӑ вӑл питӗ паха, мӗншӗн тесен апла пулсан ҫынсем спорт еннелле, лайӑх пурнӑҫ еннелле туртӑнаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен вӑл вӑй парать, малалла пурӑнма вӑй парать. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек мероприятисем те вӗсем питӗ кирлӗ, мӗншӗн тесен вӑл республика шайӗнче ҫак велосипедпа ярӑнакан ҫынсене хавхалантарса пырать. Велочупӑва хутшӑнакансем ҫӑлтӑрсем патне йывӑр та тумхахлӑ ҫул хывнӑ паттӑрсем пирки тӑтӑшах аса илмеллине, тӗрлӗ мероприятисем ирттермеллине каларӗҫ. Ӑста велочупӑҫӑсем каланӑ тӑрӑх, Шуршӑла кашни ҫулах вӗсем 108 минутра ҫитеҫҫӗ. Юрий Гагарин ҫак вӑхӑт хушшинче ҫӑлтӑрсем патне вӗҫсе хӑпарнӑ та. Республикӑра пурӑнакансем патне каллех шыв счетчикӗсене тӗрӗслемелли ҫинчен калакан хутсем килме тытӑннӑ. Халиччен илтмен пӗрлехи хула служби шыв счетчикӗсене ака уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнчен пуҫласа ҫу уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗччен тӗрӗслемеллине пӗлтерет. Хут ҫинче федераци саккунӗ пирки ҫырнӑ. Ун ҫинче пичет те пур, штампра Сочи хули тенӗ. Енчен те хулара пурӑнакансем счетчиксене тӗрӗслемесен шывшӑн вӗсен ытларах тӳлеме тивӗ. Паллӑ мар организаци пӗр счетчика тӗрӗслеме 1500 тенкӗ кӑларса пама ыйтать. Ҫав вӑхӑтрах Шупашкарти аккредитаци тухнӑ пӗрлешӳсенче пӗр счетчика 250 тенкӗпех тӗрӗслеҫҫӗ. Водоканал пӗрлешӳпе хула администрацинче пӗрлехи хула служби пирки пӗлмеҫҫӗ, Шупашкарта пурӑнакансене тимлӗх ҫинчен асӑрхаттараҫҫӗ. Квитанци илсен тӳрех тӳлеме чупмалла мар. Малтанах управляющи компанисенчен ыйтса пӗлмелле. Енчен те икӗ хутчен укҫа кӑларса пама тивӗ. Каласа хӑвармалла, шыв счетчикӗсене тӗрӗслесси специалистсен тивӗҫӗ. Ҫакӑн пек сивӗ шыв счетчикне ултӑ ҫулта пӗрре, ӑшӑ шывне тӑватӑ ҫулта пӗрре тӗрӗслеттермелле. Канаш хулинче пурӑнакан Калиник Иванов ветеран ҫурчӗ ҫурхи шыв айне пулнӑ. Унта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫитсе килчӗ. Канаш хулин чукун ҫул урамне ҫӑмӑл автомашинӑпа та кӗме хӗн. Саккӑрмӗш ҫуртра пурӑнакансен кил картинче типӗ вырӑн ҫук. Йӗри-тавра шыв тӑрать. Италири Венецире ҫакӑн пек хӑмасем тӑрӑх утса ҫӳреҫҫӗ. Иванов Калиник ветеранӑн кил хушшинче те вӗсемсӗр май ҫук. Кил хуҫин хӗрӗ Мария Калиниковна пӗлтернӗ тӑрӑх, Кун пек пӑтӑрмах хальччен пулман. Чи хӑрушши ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче пуҫланнӑ. Урам урлӑ дренажный труба хунӑ. Ҫав труба тем кӑлтӑк ӗнтӗ унта. Паллӑ мар, те шӑнса ларнӑ, те тулса ларнӑ унта мусор. Ҫавӑнтан шыв юхса кайманнипе ҫавӑн пек кӑлтӑк пулса тухрӗ. Пулӑшуна ӗнтӗ администрацине кайнӑ. Пулӑшу ыйтма. Пулӑшу ӗнтӗ все кӗтетпӗр, шанатпӑр. Юнашарти ҫурта пиллӗкмӗш ҫул ҫӗклеҫҫӗ. Унта та шыв тулнӑ. Ҫемье ҫак ҫуртра тӗпленнӗ. Шалта сивӗ, ҫӑматӑпа ҫӳреҫҫӗ. Пахча ҫимӗҫ сакайӗнчех юлнӑ. Мӗн ӗлкӗрнине кӑларнӑ. Ҫӗрулмипе тӑварланӑ пахча ҫимӗҫ шыв ӑшӗнчех тӑрса юлнӑ. 87 ҫулхи Калиник Иванович пурнӑҫ тӑршшӗпех слесарь пулса ӗҫленӗ. Мӑшӑрӗпе пилӗк ача ҫитӗнтерсе ӳстернӗ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче Улатӑрти Кире вӑрманӗнче ӗҫленӗ, фронт валли вӑрман каснӑ. Пӳртре вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче те ҫакӑн пек шыв тулнине ас тумасть вӑл. Ун чух сивӗ те пулман, ҫарама ҫӳренӗ майкӑпа. Вӑт халь сивӗтсе пычӗ. Пӗрмаях кашни ҫул улшӑнса пырать. Ун кӳрнесем пыраҫҫӗ. Унччен ним те ҫук. Вӑт варла киле. Аку халь чуть ҫӳретчӗ-ха. Халь аку тулӑнса пырать. Ветеран ывӑлӗ Алексей ашшӗне пулӑшас тӗллевпе урам ҫулне кӗреҫепе уҫать. Анчах унпа кӑна чавнипе шыва кӑларма ҫӑмӑл мар. Ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен икӗ эрнене яхӑн иртнӗ пулин те администраци енчен нимле пулӑшу та ҫук. Мария Калиниковна пӗлтернӗ тӑрӑх, сивве пула ветеран сывлӑхӗ хавшанӑ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ кайсанах ӑна васкавлӑ пулӑшу машинипе больницӑна илсе кайнӑ. Ватӑ ҫыннӑн пневмони чирӗ пуҫланнӑ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Олег Якимов. Республикӑра тӗрлӗ енлӗ олимпиадӑсем пыраҫҫӗ. Шупашкарти машиностроени техникумӗнче автомобиль тӑвас технологипе монтаж енӗпе професси ӑсталӑхӗн тӗрӗслевӗ иртрӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсем Раҫҫей шайӗнчи олимпиадӑна Мускавпа Сарӑту хулине кайӗҫ. Автомобиль тӑвас ӗҫре ытларах арҫынсем тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫавна май монтажпа машиностроени технологийӗн, промышленноҫ оборудованийӗн олимпиадине арҫын ачисем хутшӑнчӗҫ. Чӑваш Республикин пилӗк вӗренӳ учрежденирен, Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар, Ҫӗмӗрлепе Улатӑр техникумӗсенчен виҫшер ҫын. Вӗсен ӗҫӗсене ӑста преподавательсем хак параҫҫӗ. Теори ыйтӑвӗсем, вӗсен хушшинче тест, тест, чертеж ӳкермелли, маршрутная карта тумалла, юлашки ыйту. Студентсем практически задание тӑваҫҫӗ. Вӑл задание чертеж тӑрӑх, чертеж тӑрӑх крышка станок валли. Ку олимпиадӑра халь ытларах студентсем хӑйсем алӑпа мӗн тума пултараҫҫӗ ытларах. Тест тоже пурнӑҫра мӗн кирлине, мӗн кирлӗ. Чертеж. тума пултарни, чертеж тума пултарни. Ҫак чертежа, ҫак детале мӗнле станок ҫинче тума пултарни ытларах чисто практика ыйтӑвӗсем. Наталья Зайцева Улатӑрти техника колледжӗн студенчӗ. Мӗн пӗчӗкрен компьютерпа кӑсӑкланать. Нумай программӑна вӑл хӑй тӗллӗн вӗреннӗ. Тӑххӑрмӗш класс хыҫҫӑн техникума вӗренме кӗнӗ. Наталья компьютер системисен программированийӗ енӗпе ӑмӑртрӗ. Кӑҫал йӑлана кӗнӗ заданисен шутне менеджментпа акӑлчан чӗлхи те кӗчӗҫ. Ҫапах та Шупашкарти машиностроени техникумӗн студенчӗсем пӗтӗм енӗпе ҫӗнтерчӗҫ. Вӗсемех ҫу уйӑхӗнче иртекен Пӗтӗм Раҫҫейри олимпиадӑра республика чысне хӳтӗлӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Екатерина Куприна, Сергей Рябчиков. Вӗсем мӗн пӗчӗкрен артист пулма ӗмӗтленеҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта «Асамлӑ чаршав» ача-пӑча театр фестивалӗн ҫӗнтерӳҫисене палӑртрӗҫ. Поэзи спектаклӗ, мюзикл е юмах. Кӑҫал «Асамлӑ чаршав» ача-пӑча театр фестивальне тӑратнӑ ӗҫсен жанрӗ пуян. Ҫамрӑк артистсем 12 спектакль хатӗрленӗ. Хальхинче конкурсра вунӑ вӗренӳ заведенийӗ хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Ултӑ шкул, икӗ ача сачӗ тата икӗ ача-пӑча пултарулӑх центрӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти 13-мӗш шкулӑн ҫамрӑк театрал кружокӗн хастарӗсем хаяр хӗле ӑсатса сцена ҫинчех ҫуркуннене кӗтсе илчӗҫ. Нумай вӑхӑт хупӑнса пурӑннӑ сивӗ чӗреллӗ Юрпике тинех юрату савӑнӑҫне тупрӗ. Отца, спроси меня сто раз отвечу, что я люблю его, люблю, люблю. О, мать весна, благодарю за радость, за сладкий дар любви, какая нега томящая течет во мне. Снегурочка юмаха ачасем пӗр уйӑх хатӗрленӗ. Декорацисемпе афишӑна та хӑйсемех тунӑ. Тӗп сӑнара калӑплакан Аня Данилка выляма ҫӑмӑл пулмарӗ тет. Ҫепӗҫ тата лӑпкӑ сӑнар хӑйӗнчен самай улшӑнса тӑрать иккен. Ачасем лартнӑ пьеса классика енӗпе чи лайӑх спектакль номинацире ҫӗнтерчӗ. Пирӗн шкулта драма кружокӗ нумай ҫул ӗҫлет. Ҫак кружока Наталья Владимировна Павлова ертсе пырать. Паян пире ачасем Николай Островскийӗн «Снегурочка» спектакль кӑтартса пачӗҫ. Паянхи илемлӗ ҫурхи кун ачасен вылявӗ тата та ӑнӑҫлӑ, илемлӗ, талантлӑ пулса тухрӗ. Спектакль пурне те килӗшрӗ. Кӑҫалхипе фестиваль 24-мӗш хут иртрӗ. Йӗркелӳҫӗсем ачасен тӑрӑшулӑхӗпе выляс ӑсталӑхӗ ӳснине палӑртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Мария Шоклева, Игорь Зверев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сыв пулашатӑп. Эфирта ыран тӗл пулӑпӑр.